Halo, assalamualaikum. Babantong lagi di mana? Kenapa? Oh, lagi di Kood. Ini, itu kan kemarin Bapak Camat Saipul kan telepon saya tuh, ya, Pak Camat Saipul. Itu urusan tanah yang di Krukut bagaimana itu, yang 5.000 meter, yang nggak kena jalur tol. Oh iya, Bapak Bentong, itu udah saya tanyain sama Bapak Camat Dadih, Limo, kata dia sih itu mah tanahnya tanah aman, bukan tanah bermasalah. Ya, Bapak Camat Dadih sih bilang itu katanya per meternya 5 juta. 5 juta suratnya sertifikat. Aha. Nah, kalau Bapak Entong emang itu yang membeli positif, nanti suruh telepon saya. Nanti kita adu aja nih ke Bapak Camat Dadih nih, ke Camat Limo, bagaimana? Ya. Yang penting mah gini, Bapak Entong. Yang penting mah kita komisi, kita bersih. Nah, urusan di luar itu nanti Camat Dadih urusannya. Ya tetap kita bilangin juga itu Bapak Camat Ipul. Oh iya. Pokoknya per meternya 5 juta. Ya tepat banget, aksesnya enak banget. Gini dah. Nanti saya saya telepon Camat Dadih dulu. Ya kan dia mah orangnya kan emang kadang-kadang mancing mulu, kadang-kadang kalau lagi telepon kagak diangkat dia mah. Ya. Ini lagi di rumah ini, di Belandongan. Ini Bapak Bantong lagi mana? Buset, lagi berak. Ya dah. Ya udah, nanti saya hubungin Bapak Camat tadinya. Pokoknya kita mah dari 5 juta itu ya harapan kita dari yang ngejual kita dapat, dari pembeli kita dapat. Ntar kita teken dah tuh Camat tadi. Ya jangan sampai kusut. Ya. Siap. Ya, Bapak Bantong, makasih, Pak ya. Salam Mampoin. Ya. Assalamualaikum. Ya kali aja ini namanya bisnis mah.